unglingsárum mínum Já að ég var einn svona eitt fyrsti pönkari og að við hringi í nefinu hérna 82 Já og en nú var nú ekki heima því að sko pönkið var samt 5 árum á undan Já sko ekki enn Íslandi sko Nei. Það menn klæddu sig ekki svona hérna sko þannig að þetta það var alltaf ég í skólanum sko ég var í réttarholtsskólanum ég gat ekkert farið sko á þess að vera lamin sko. Ég gat ekki farið sko líffræði í íslensku sko á þess að vera lamin á leiðinni og hvernig var það menna léstu bara lemja þig og Fólkin heim? Já, svona yfirleitt, sko, yfirleitt voru það margir, sko En ef það var einhverju fáir, sko, þá reyndi maður svona að slást á móti eða hlaup í burtu eða eitthvað, sko segi eitthvað annað, aumingjarnir ykkar eitthvað, hei Já, já Ég viti ekki hvað punk eitthvað svona Já, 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 En Já, ég man ekki eftir að lenda í slagsmálum út af punki, sko Já Nei Nei, ég hef ekki lendi í slagsmálum, baki, sko, en ég lendi, já, sko, ég lendi nú sjaldnast í slagsmálum, sko. Já. Ég lendi að vera einu sem lendi í slagsmálum og það var mjög svona fullnægði tilfinning, ég man að ég vann. Aha. Ég var svo stór, ég var miklu stærri heldur á strákurinn. Já, þú svo hávaxinn. Já, þannig að ég gat alveg haft hann undir og það var einhvern veginn, það var kick, sko. Já. En síðan hérna... var krekjusvín á Ísafirðinum Gunnar Grey. Já. Hann nú ljóta helgi. Gunni Grey, ég var drónum. Já. Já. Já, ég mann aftur hún líka skilur. Hann var alltaf, hann var svona sat sundur fyrir mér, sko. Veist, af því að ég var kaþólikki, sko. Og trúlega, og sótti mig á trúlega, mást að. Og hérna, og svona sat fyrir mér, sko, af því að hann skoskur eitthvað, sko. Og hann landi mig, sko, stundum við, eða þú veist svona Helvítisk kaþólika gjöfur Þetta var sko svo svona, æ, ég láta að vera maður, hvað þetta í limmið, vinir hann sko sem vissi ekki hvað kaþólikið var Og hérna, hann vissi það eiginlega ekki sjálfur hendur, sko Nei En ég, nýlega frétti ég einhverjum ekkert, þá frétti ég af honum, sko, bara í einhverjum stór markaði skiljum með fullt af börnum og svona sloppy husband, bara eitthvað sjónum eitthvað, sko Já Og hann var sweet revenge Já, er það ekki? Og, já Það er mjög fínt, hann er bara svona einhver sjóvar í dag og, Já, hvað er þú? Hvað er ég, skiljum En hérna Kaþólikinn En allavega það breytir ekki því að já og svo var ég einhvernig svo var ég lamin sko hver það sko það var svona fyrir 7 árum síðan þá var ég á Hotel Búð svona það var svona það var verslunum ekki sko já og þetta var eitthvað trend á þeim tíma að fara á búðir eitthvað sko já eitthvað svona nýaldar já nei það var ekkert nýaldar sko það var hinum einn sko það var annar staðar á Snæfellsnesinu en hérna og það var eitthvað það var einhver gæði sko sem að þú veist hérna lamdi mig sko af því að ég hérna og hann var greinlega snappa fæt sko og ég var nú líka já svona ég var nú á augrónum sko já já hvernig varst á augrónum ég var eitthvað að spyrja já já ég veit ekki sko það var bara svona þú veist hann fór eitthvað í tölunum á mér sko þú ert hommi sagði ég þá brjóla þessa já það er sko Það er garantíruleið að hjarta mannsins segja við hann þú ert Tommy þá var hann reiður Kalla mig HOMMA Ég gerði stundum svona sko þegar maður var að drekka og svona ég gerði það einu svona utan hérna hvað heitir hérna dúsús þá voru einhverjir kraftlýstingasambandi í Íslands eða eitthvað voru að það var að skemmta sér sko kom ég svona blindfullur sko og hérna eru aumingjar og svona og svona já, get ekki neitt og svona og þeir lömdu mig og hendu mér í tjörnina og hvað segirðu? Já hvernig var þetta? Þetta er langt sér þetta var já en mér þykir nú já dugur í þeirra
Já, atirða, hérna, helvítis kraftlýfingamenn. Já. En svo... það nú máli með þessa helvítis kraftlýfingamenn. Að maður hefði nú haldið það, skilur við, ok, þeir eru með alltaf þessa vöðva og þeir eru svona sakalega sterkir. Já. Að hefði maður nú haldið það að þeir mundur nú svona hafa manndóm í sér til að svona halda þess aftur að sér, sko, gagvart minni máttar, skilur við. Já, já. En nei. Þeir alveg, sko, ef maður segir eitthvað við þá, þá eru þeir bara ímanni, sko. Ekki það, ég hef ég lent í þeim, en þú veist, og þeir lemja kellingarna sínir alveg bara vilt og galið, ekki þau? Þeir lemja allt. Þeir lemja allt sem þeir komast nálægt vegna þess, og svona alltaf fór ég að hugsa, ekki þau? Þeir eru búin að eyða öllum þessum peningum í alla þessa stera og alla þessa líkamsrækt, ekki þau? Já. Þeir verða einhvern veginn að nota þetta, ekki þau? Já. Svo hafa steraðin líka svona áttúrulega. Já, en þetta meikar náttúrulega bara sens, skilju. Til hvers að vera að þjálfa upp allan sem vöðva, þú hefur ekki til að lemja, skilju, og verja þig gegn, skilju. Þannig að þeir svona búa sér upp einhverja, sko, verja sig gegn konunni, sko, sem er að reyna stjórnunum, sko, að lemja það, sko. Og ef einhver með einhver derring og svona, þá verður maður að lemja, skilju, annars er maður í vondum málum, sko. Já. En ég nefnilega, sko, ég hérna... Svo hrættu, ég hef aldrei lamið neitt. Nei. Ég veitur við að drepa menn ef ég lem þá, sko. Já. Og ég kann ekki, mér finnst astnalegt að, eða svona, já, óviðkunnulegt einhvern veginn. Já. Að lemja menn, eða svona, meiða einhvern, ég hrættu með meiða einhvern, ég myndi lemja hann, sko. Já. Skítar þetta með meiða hann, sko. Já. Metiði þið, fyrir ekki. En hérna, Þú veist, ég svona gæi skilur sem að skellu hurð skilur og athuga svo hvort að listin hefur nokkuð brotnað, sko. Mm-hmm. Opnaðu leið og athuga hvort að listin hefur brotnað, sko. En því nefnilega ég gerði það einu sinni, sko, ég hérna, það var einu sinni maður sem að var að elti mig á einhvern veginn á Þingvöllum með einhverju útihátíð. Útihátíð á Þingvöllum? Já, eða einhverju, maður ekki hvað það var, einhverju fyllir í samkvöndu þar. Mm-hmm. Og það var strákur sem að svipuðum aldrei ég verið svona 17 ára þá. Nei, ég verið yngri, 16 ára. Mm-hmm. Og hann hérna elti mig alltaf og var reyna að kýla mig. Mm-hmm. Alltaf reyna að kýla mig, fullur og fleðlur. Mm. Og svendana var ég án svo þreyttur, sko, ég var pyrraður á þessu og ég kýlta hann. Og heldur fast, sko. Mm. Ég ætla ekki að kýla fast, sko, ég bara kýlta hann, skilurðu. Mm. Og er ég mjög sterkur, sko. Já. Svona að sem sagt höggþungur. Höggþungur, sko. Mm. Mjög sterkur, sko. Og hann rotaðist, sko. Bara steinrotaðist. Og ég var skítrætt, ég held bara drepið hann. Og þá eftir þetta hef ég ekkert verið að kýla fólk mikið, sko. En hérna, ég hef kýlt stelpur, sko. En það hefur þá verið heima bara og svona, ég meina það. Svona. Æ, þetta var grín.